First and foremost abangke hem pensi ajat ason sitame kekai pon nangji. Ajat akam sitame sen akam ane klem nangji. Lalo anuttin aphan tame lahai abangke than pon nangji. Oi. To kardom kadokave aphanta, neli jang ahin pen suri suri kardom pajirlo, neli subscriber lapen non langbom atum aphanta ning aklong pen choro pajirlo kardom. Lapen non nelitum lake kedo rit along havar inglong alongsi do. Nelitum arit si theng apangrum chekithu kam nangcheklem aphansi vanglo lapen ningkanvang sitame lasonsi vangver nangklemverlo lapen nangchehumriverlo lapen kadokave dak keklem kedam atum an aphan tame neli nangpaklang ponpo lapen ning thelo kadokave sitame mephun lang me-et lang pusi ning kethelo lapen neli viewers mate subscriber atum aphanta choro pajirlo la-an apor nangchipidun apot. Lapen rat atum nangpu tahai lo neliphan, la so many views ave, subscriber ave pen ta kaiketa so many video bonaiver puji. Sitame neli abangke video kabonai ning hang-o lapen isi memory aphansi kachibilo lapen neli abangke labangso akam pen abangke neli bor-i ponji lapen arnam sitame apor keme mate apor nangpachetongdunji pusi ning thelo lapen neli kelang abang ave subscriber ave sitame neli bonai bom video abangke lasi kadokave aphanta non nangkelangdun arat do-an aphanta lapen non ne dobom subscriber do-an aphanta tame ning aklong pensi suri suri kardom pajirlo lapen nanglitum akanghon pensi neli non labangso a video ta nangpaklang ponlo. Hala vanlo ma? Vanlo, vanlo. Kabonai po dei non, ikang hir pungkep. Binton tum pungkep. Non bang nelitum puthot inglong adai aphansi chiridi lo. Chisi kedang lo. Chisi ket lo ya. Ya. Ho, karlu lo. Liang YouTuber. Lapen aphi asor ke apan alun aning dok pikpik lo. Karju aning hang pikpik lo, latum ke aphrang aphrang alun lo lahai ke. Lahai ke akorjang ako alun lo, alangtum akorjang ako alun lo. Hello. Ne, lamthe isi, Liang YouTuber along ne channel itu. Okhina ne thepi asonthot, lun nini nakabang samthek. Ove kini tum ta thek-o pusitame nening samolo. Seta neke lun bari mane pukila aphan, pukila le kipi aphan si nening chingsam le thotlo. Ansose singthur ponlo. Lasi nanglitum Liang YouTuber aphan ta ansose kanghon suri suri rapdun pensi ansose atovar thandunpo pusi neli ahin pen choningrilo, kardom. Kalanglo, lapu aphi asor angthanlo, mane pukila le kepi an ke aning chingsam pik pusi non ta alun ta arju pon damlo. Pukila le kepi aphan non ta aning chingsam ne pirthe alongsi Kethek adang ke dolo son pharo seta lun kelun kejume ke Pokhila Lekthepi ase ason neta longte pu ansi ning kangsam. Ove kimi atum ta suri suri akethek dolo. Ansose pathek nangpo. Ning ke-oi pu ke kali, seta nening kangsam, neli ning inutvet pen akangsam. Lasi Riyang YouTuber along, neli se kepathe pen nangchethan detlo, lasi jok sitame, chok chok ke ke nangdiya detnoi pusi, choningri detlo, nangmap detnoi pusi, kardom nangkipilo Riyang YouTuber a-channel along, kardom nangkipilo, kanghon nangpidun thak, kerap nangpidun thak, kardom. Kalanglo, lapen monit aphan aning aparong ke, anuttin amonit si aning karong ha lun pen tame aning cheparong thek ha, pini akam pen ta aning cheparong thek lapen lapu neli pini atum abang ke lun pen tame aning cheparong thek, mane kalanglo neliphan tame lam lun pen tame aning parong thek, jat thek mati di lason thakthak si labangso Pokhila Lekthepi alun pen tame alangliphan tame aning parong pen areng angni pathur throk pathur throk anan alangtum aphan ta. Lasi neli abang ke ilitum Karbi Anglong along kachethangching ke jok a-singer aphan ta ining kangsam kedo. Si ning kangsam ai Pokhila Lekthepi alun kelun. Chetong nang ove hithi an neli alun ta kan detlo. Neli ning kangsam ong kan detlo. Anpen dampone bangso pirthe pen pu alun kelun pen neli ning kangsam alangli ase kejume pen neli laso Riyang YouTuber along nasi nanglitum kadokave channel aphan ta choningrilo, nanglangdun ra chok kere le an ta nangdiyapo pusi neli ning kangsam, neli ning nangchethelo, chok kere le an ta nangdiyanoi ta Pokhila Lekthepi ase ason ke neli ta lun thekte. Ako neli somar ta lason thakthak le inghon pon pensi alun bonai thekte pu ansi neli ning kangsamlo Pokhila Lekthepi. Oi. Nangli lun kelun neli ning ingsamang. Riyang YouTuber along bar bar nangphan nangchiningri. Neli ning kangsam. Kekan an ta neli bonai-etlo. Neli Bina Kramsapi. Neli ning kangsam thektheklo Pokhila Lekthepi alun. Kadokave anta ning ingsam sita nening kangsam thule tot pu alam. Lasi kadokave ning nang-oiri. Sob aphan ta neli ning ingsam de. Kardom Riyang YouTuber along neli kanghon kerap kachohang, kadiya kachohang aphansi neli bare bar ke nangchordom lemdetlo. Riyang YouTuber Pokhila Lekthepi lun nening ingsam ong, kardom. Lalo lapu pen ase kethe pen tame pachini ponlo, lasi chokche an sitame nanglitum diya ponpo pusi ning thelo, lapen non abang lapu tovar aphrang le lang pon su na. Kangsamri ahut ke jaburili. Non abang ke nelitum dak Borthol Bazar alongsi han pini kove hai kachenam pon lahelo abazar abang ke. Puthot ladak nam-et jat-et pen itum bar po lapu nat ho. Atovar ke lapu nasi dam nangji ho, ne nangpaklang pon bompo. Lasi non abang ke nelitum inglong arlo bomlo, atovar ke lahelo. Laso ajaga amen ke Pudum Pukhuri pulone koson ha, lapen, oh, Pudum Sarpo anglong non nelitum arlo bomlo, lapen helo chetlang 1 kilometer bak dolang. Paplo tetri pater tetri, thikrai aseng chingjok thumi, none phong arui ke klosi. Non abang ke, la abang ke nelitum havar kedam atovar lo, la pan abang ke plaster kalidetlo, la an abang ke longle harlong lapu lo, lapen non abang ke four wheel si dak abang sono logai ponlo. Dak lo Tarleng nang ya. Yo. Tarleng nang de. Dak pen halang song. Kon pajo no? Kon pajo ya. Kon pajo ya. Ke vek le vek pajo lo four wheel logai ra. Baba ke kon vek pajo ko apa. Yo. Kon pajo ya. One, two sita hai. Asap. Non abang ke nelitum kelepo, nelitum ari. Non la arum sung pen ako Asap ko kektet lo pen ako ardu pulote kele lo. Oh, la kan te agari lo. Lapu lo bo bini. Ajahak atum ke nangledet lo, aphrang nang inghong kok atum ta do. Nelitum abang ke non si nanglechit lang ya. Kisung pon. Pu dam ma. Sang lo. Oh, aphrang an pon no. Four wheel biting ada na, ini ada na. Oh, tangte nelitum sun thulang. Ayo. Non abang nelitum nangle ke lo, lahelo nelitum havar non chek isi hini pangsom bom lo. Lapen lapu alanglitum nepai atum tame non gari pen sunsi pangrumpo ladak. Pangsom pame si tata mobile pensi nangthumpo puthot. Lo lake? Mung ji pu phak ok kevan lo. Oh, phak ok ta nelitum boyar pen nangchonam si dak mung pameji, cho pameji pusi chovan lo. Pen pipin lo ne do, dohoi la. Family si kevang lo. Kaita family si nelitum kevang bom. Inglong vang pulote family si vang ve. Lalo. Light on, light on. Hapu tame aphi ta kedo atum dolang, non vang bom nang atum ta. Non abang puthot anuttin sitame asai cheklem pep lo, hapu keklem atum ta dolo, lapu keklem atum ta dolo, lapen dak keklem atum ta dolo jang. Asai cheklem pre pangselo non dak nangle-et kan. Ladak abangke arni sopi keman puthot ladak si bithulo netum gari parking tame. Arni long pulote asapso color damsa do, discolor damsa do, lasi dak nang diong lo. Oi. Palang tha latum si pini ke chepaduk det jo. Latum banghini si pini ke chepaduk det lo. Labang lo selet le nai bang le. Kita lo selet le o chepaduk ni jo. Thengkerak chip thekthedet lo mo pen. Non bang neli dak kam klem aphansi kevang lo. Kaipho chek churi lo ne non abang. Ok kimung aphan. Ngachek kelong le rek lilo non abang. Re ho, non abangke rat atum jo theklong lo, non abangke arjang chek telong lo, non pasi kitune tang andung pale thupo pulo, jo. Aning krang lo ma? Ha, Jubin, aning krang lo. To pulote non abangke netum kam hai hitang ejat et pen non an kechopo pulo. Kesik dang et lo yo. Kaita netum lapusi kam klem sitame lapu don rap pen lapu chingrong rap pen kaita klemlo lapen non abangke ok kephi, lapen ok kemung haihui do-et lo. Anparke ladak ekdom unique o. Cup pusitame itum abangke dak abangke chekalangpong si ke-enlo dak abangke. Ora langpong ta. Jo, langpong tame yo. Lahelo unique lo labang. Langpong. Dak ke netum phule phukok ta vanvelo, dak ke chek pen loklo, theng ta, thengpi chek si dak me pakar-ilo lapen ketun bo ta kemunglo, an ta kemunglo, chek langpong pen lapen ok tame kemunglo, chek langpong pen. Lang kejun-i tame chek langpong penlo. Langtuk alanglo. Langtuk alang. Lab. Oh, longchor alanglo, langchor. Oh, longchor alanglo di. Labang ser ateng lo, kelong athai ave thoi lom ke. Lalo. Pare langpong lain pulote yo. Lahelo. Itum lahai paklangkle pulote mane vir-etpo amatsi yo. Inglong kevang ta itum abang lahai si use ronglo. Mane bojar ke nama harlung kasu abang use etlo. Ane chu ita lo pensi cholo. Lahai lo yo. Labang kemunglo yo langpong pen. Tiha labang ke? An. Oh, yo an kemunglo. Kalang. Langpong pen. Labang ok kephi. Labang dungkek kemung la pa ok thu pen yo. Labang ke bandha kobi. Labang kemunglo lata. Sop kemung lo ko dak ke. La bokbok kemung tidok men thu pen. Ketun avepin lo kemung, kephi kemung. Chutney ta kemung pensi chutney kabonai-ilo. Selam-ilo. Sop inglong masi lalo, lasi do-an dak kedo-an tame kemung lok. An pen chenglok ok, an kita kemung lok lo ladak abangke. Lalo jangthu kabhaji pu abang dak ke netum abang use detlo. Lasi lo nangpaklang thupon. Lapu abangke beans lapen la piyaj, kajal haihui. Lepphuk, lepphuk ekdom lata kemung lo ya. Pulo. Lake athan thepo pulo lake. Pilo black pepper hai. Non abangke nelitum hem an chepali hansi anuttin ta dak kedo-an la chesik-etlo lapen lapu tame theng sitame thap-et-etlo lapen kadokave sitame arni angsam akardom kadokave aphanta. Lasi non abangke nelitum hem kedam hansi anuttin ta chesik chedang-et-etlo. Lalo non abangke nelitum nangbar-etlo hadak rit pen, lasi non dambomlo, ali tame arlengpik. Lasi kadokave sitame selet nangne, kethek an ason an ke anuttin tame klem nangji, jat nangji, dam nangji. Klem jok plot pulote labang belek alam lo sitame anuttin tame selet nangne. Ajat akam sitame mesen akam an klem nangji. Lalo anuttin aphan tame lahai abangke than pon nangji. Lapen lahai akam haihui abangke school hem pen le nangthan ponji kalilo lake. Hem pen lo lapen ne. Lake ipei ipo along pensi lahai akam ke nangthan ponji, lasi basic first ke asomar aphan lahai abangke hem pensi than pon nangji, anuttin apei apo sitame lake.